Sevgili arkadaşlar, bugün e, günlerden pazar. Yine dersimize başlıyoruz. Dün hatırlarsanız kafa içi basıncını düşüren genel nesneliklerden konuşmuştuk. Bugün sizlerle e, etomidattan devam ediyoruz. Dün hatırlayın kafa içi basıncını düşüren e, genel nesnelikte PET olduğunu, kısaltmasının propofol, etomidat ve tiopental olduğunu gördük. Etomidattan ben devam etmek istiyorum. Tabii devam edebilirsek inşallah. Evet, şimdi etomidat sevgili arkadaşlar eski tuz sorusuydu. Artık çok şey kalmadı. Yani çok kullanım amacı yok. Ancak etomidatın en çok kullanılmayı sevdiği yer beyin cerrahisi. Bunu bilmeliyiz. E, Nöroşirurjik işlemlerin altını burada çizmek istiyorum. Etomidat dedik ki beyin cerrahisinde çok kullanılıyor dedik. Ve en önemli özelliği de kafa içi basıncı düşürmesi. E, Ama tuz sorusu olarak bize ne soruldu daha önceden? Hemen söyleyeyim. Tuz sorusu olarak çıkan yeri şu. Etomidatın 11 beta hidroksilat enzimini inhibe etmesi. Onu lütfen altına çizelim. Etomidat dendiği zaman aklımıza ilk gelecek şeyden bir tanesi bu olacak. Ne yapıyor bu enzim peki? Böbrek üstü bezinde steroid sentezini kontrol eden bir enzim. Biliyorsunuz 11 beta hidroksilat önemli burada. Ve böbrek üstü bezi disfonksiyonu oluşturuyor. Bu önemli. Buraya tuz yazıyoruz. Yine sarı boardla çiziyorum. O da hangi genel anestezik? Epilepsi yapar. Enfluran. Hangi genel anestezik böbrek üstü bezi fonksiyonu baskılar? Etomidat. Tiopental. Tiopental bir barbiturattır. Ve en önemli özelliği en kısa etkili barbiturattır. Evet. Şimdi e, barbiturat eskiden çok kullanılan bir ajandı. Çevirmene gerek yok. Evet. E, Özellikle barbituratların en önemli özelliği opiyatlara benzer etkiler göstermesidir. Yani burada en önemli şey ne? Solunumu durdururlar. Opiyatlar da öyle. O yüzden aklınızda kalsın. Barbiturat deyince en önemli özellik solunum merkezini deprese etme. Opiyatlar dedim. Opiyat dediğimiz morfin, fentanil gibi bileşiklerdir. Barbituratlar beynin oksijen tüketimini azaltırlar. Böyle bir özellikleri var. Eskiden çok yapılırdı. E, Hala yapılıyor. Barbituratla uyutmak, barbiturat koması deniyordu buna. Özellikle kafa içi basıncı düşürmek için kullanılır. Bakın hatırlarsanız tiopental bakın kafa içi basıncını çok iyi düşürür. O nedenle barbiturat deyince aklınıza o gelsin. Hemen yazayım. Beynin oksijen tüketimini çok iyi azaltırlar ve kafa içi basıncı da düşürürler. Lütfen bu kutucuğu unutmayın. Evet, demek beyin oksijen tüketimini azaltıyorlar. Onun için eskiden kafa travmalarında uzun süre barbiturat koması yapılırdı. Hastanın uyutulmasını sağlar. Böylelikle hastanın da kafa travmasının iyileşmesi de hızlandırılmış olur idi. Hipotermi yapar. Bu da opiyata benziyor. Yani barbituratlar opiyat çok benziyor. Bakın hem solunum anestezi hem de hipotermi. En önemli sıkıntı ağrıyı arttırırlar. Hiperalgezi bunu bilin. Evet. Ben eskiden Türkiye'de ketamin yokken çok barbiturat kullanıyorduk hayvanları uyutmak için. İşte tabii tiopental, pentobarbital gibi türevler kullanıyorduk. Hakikaten çok sıkıntılıydı. Hayvanlarda çok şiddetli mortalite oluşturuyordu. Çünkü solunumu durduruyordu. Onun için barbituratlar artık bırakılmıştır. Tiopental özellikle. Çünkü solunum arresti yapar. Onun için
Aklınızda bu da kalsın. Yani çok böyle eski ilaçlardır. Evet. Diğer ilacımız, bakın devam ediyoruz ilaçlara. Bakın hangi konudayız? Genel anesteziklerdeyiz. Hangi ama? IV genel anestezikler. Devam ediyoruz. Evet. En çok sevdiğimiz ilaçlardan bir tanesi de midazolam. Midazolam benzodiazepindir. Hangisi? En kısa etkili benzodiazepindir. Diğer da dormikumdur. Evet. En önemli özelliği amnezidir. Buna bir tuz yazalım. Amnezi, hasta operasyona girdiğini ve operasyonda yapıldığını hatırlamaz. Özellikle kolonoskopi, endoskopi gibi işlemlerde oldukça iyidir. Hasta odaya geldiğini, işlemin yapıldığını hatırlamaz. Buna amnezi adı verilir. Yaklaşık olarak 1 saatlik bir dönemi unutturur. Onun için 2 tane madde çok amnestiktir. Biri alkol, etil alkol, öbürsü ise benzodiazepinlerdir. Solunum depresyonu yapabilir. Bir de bir sıkıntı var. Bunu da bilelim. Beyinde inhibisyon yapan nöronları da inhibe ediyorsunuz. Eksitasyon yapan nöronları da inhibe ediyorsunuz. Değil mi? Genel anestezi prensibi bu. Her şeyi inhibe ediyor. Ama çok ilginç bir şey var. İnhibisyon yapan nöronların inhibe etmek, eksitasyon yapan nöronları inhibe etmekten daha kolay. Onun için bazen inhibisyon yapan nöronlar inhibe olduğu için eksitasyon ortaya çıkıyor. Buna paradoksal eksitasyon deniyor. Bu nedir? Ajitasyon görülebiliyor. Ajitasyon. O zaman dormikum hastalarda %10 oranda hastalarda işte delirium gibi bir tablo oluşturabilir. Hasta bağırıp çağırabilir ya da damar yolunu sökebilir. Ajite olabilir hasta. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aklınızda olsun. Onun için dormikumun böyle bir özelliği var. %8-10. Bu aklınızın bir köşesinde kalsın. Dormikum bağımlı eksitasyon neden olur diye. İnhibitör nöronla inhibe ettiğiniz içindir. Oka dikkat ediniz. Dormikum çok kullanılıyor biliyorsunuz. Siz de belki de kullanmışsınızdır. Ee, Çok iyidir. En önemli özelliği kuşa yapmamak. Kuşelediniz mi biraz solunum sıkıntısı oluşturur. Onun dışında çok iyi amnestiktir. Yani burada aklınızda kalacak sarılacağım şey amnezi. Tek kelime. Opiyatlar, tabii opiyat teknolojisi çok gelişti. Çok iyi analjizikler ve artık sentetik opiyatlar var. Morfin artık kullanılmıyor. Ne bunlar? Fentanil ve alfentanil. Sonu fentanille biten bileşikler. İşte alfentanil, ramifentanil bir sürü var biliyorsunuz. Evet. En önemli özelliği yine solunum durması. Opiyat demek, solunum demek. Bunu biliyorsunuz. Eroin yüksek dozu öldürüyor. Bunu herkes bilir yani. Tıbbın klasiğidir. Morfin, eroin demek solunum arresti demektir. Kesinlikle bradikardi yaparlar. Sevgili arkadaşlar, opiyatların en büyük sorunu da budur. Opiyatların en büyük özelliği, hemen yazıyorum, kardiyovasküler ve virgül pulmoner depresandır. Opiyat deyince bu aklınıza gelecek. Kalp yavaşlar, tansiyon düşer, solunum yavaşlar. Tamamen kardiyopulmoner bir sıkıntı oluştururlar. Onun için unutmayınız. Ve bulantı kusma. Çok iyi bulantı kusma yapar bu ilaçlar. Aklınızın bir köşesinde dursun. Opiyat analjezi biliyorsunuz. Burada 2 şey aklınızda kalsın. Kardiyovasküler depresan, bradikardi, solunum arresti zaten biliyorsunuz. Bulantı. Opiyat demek bulantı demektir. Bakın. Evet. Desfluran ne çıktı hatırlarsanız. Evet. Konuşmuştuk. Buhar basıncı konusunda konuştuk, hatırlayın. Buhar basıncı yüksek olduğu için ne yapıyorduk? Isıtmayla veriyorduk. Diğer gazlar direkt kapağını açınca zaten buharlaşıyordu. Çıktı. Evet. Enfluran deyince aklınıza ne gelecekti? Epilepsi. Yine bir e, şey tablosu. E, Onun adı Lippincott tablosu. Evet. Bakın nitrik oksit, nitroz oksit yani azot protoksit değil mi? N2O deyince aklınıza ne gelecekti? Analjezi, rapid onset, rapid recovery ne demiştik? Etkisi en hızlı başlayan neydi? Azot protoksitti. Diğer adıyla nitroz oksit. Evet. Halotan her şeyi bloke ediyordu. Ne yapıyordu? Canımı sıkıyordu halotan. Ve en önemli özelliği neydi? Aritmi yapmasıydı.
aritmi değil mi? Ve hepatotoksikti. Onun için terk edilmişti kullanımı. Ne demiştim? Sev demiştim. Sevofluran. Her şeyde iyi niyetliydi. Bakın çok önemli bir laf. No sensitization of heart to epinephrine. Yani kalpte aritmi yapmıyordu. Evet. Tiopentali konuştuk. Neydi özelliği? Analjezi yapmıyordu. Tam tersine hiperaljezi yapıyordu. Unutmayın barbituratlar ağrıyı daha da arttırır. Tek kelime. Yine etkileri çok hızlı başlar. Hatta derler ki damar yolundan bastığın anda etkisinin başlaması 2 saniye sürüyor. Onun için derler ki en hızlı etkisi derler bu derler. Hani aklınızda olsun. Hani size bir dese ki IV genel anesteziklerden dikkat edin. Hangisinin etkisi en hızlı başlar? Gaz anesteziklerden en etki hızlısı hatırlayın azotprotoksitte. IV'lerin içerisinde en hızlı tiopentaldir. Çok hızlı başlar etkisi. Ketamin süper ağrı kesiciydi. Hatırlayın. Disosyatif anestezi yapıyordu. Bir de ketaminin iyiliği neydi? Ketamin hatırlarsanız solunumu durdurmuyordu. Benim ketaminde en önemli sevdiğim şey odur. Onu da yazayım. Eksik olmasın, canımı sıkmasın. Kan basıncını yükseltir. Solunum merkezini deprese etmez, daha uyarır. Onun için bir de ne yapıyordu? Sempatik stimülasyon yapıyordu. Onun için şoklu hastada tercih ediyordum. Unutmayın solunumu durdurmaz ketamin. Kan basıncını da yükseltir. Evet. Propofol'ün en büyük özelliği etkisi hızlı başlar ama neydi? Vagaldi. Bunu unutmayın. Michael Jackson'ı dün söyledim. Geliyoruz lokal anesteziklere. Lokal anestezikler sodyum kanal blokeridir. Eski tuz sorusu. Lokal anesteziye en duyarlı nöronlar C nöronlarıdır. Hatırlarsanız C nöronları yavaş ağrı alan miyelinsiz nöronlardı. Lokal anestezikler ikiye ayrılır. Ester, amit. Esterler tek i harfi var içinde. Amitlerin ise 2 i harfi var. Bunu yazalım. Esterler pseudokolinesterazla yıkılırlar ve yıkım ürünü PABA'dır. PABA olduğu için PABA vücutta normalde bulunmaz. Hatırlayın bunu ben size geçen derste anlattım. PABA bakterilerle biliyorsunuz PABA folik asit sentezinin prokürsörüdür. Öncülü. Onun için PABA insan vücudunda bulunmaz. Onun için PABA insan vücudu için alerjendir. O nedenle esterlerin en çok canımı sıkan özelliği alerjik olmalarıdır. Amitler karaciğerde yıkılır. Lokal anestezikler sodyum kanal bloker dedik. Eğer damara kaçırırsanız, hepiniz lokal anestezik çok kullanıyorsunuz. Ne yapıyoruz lokal anestezik yaparken? Klasik tıp bilgisi. Önce pistonu bir geri çekiyoruz. Enjeksiyon pistonu. Neden? Hani damara girdik mi diye. Damara değil, cilt altına vereceğiz. Damara verirsek ne olur? Çok basit. Bütün aksiyon potansiyelini engellersiniz. Kalbi durdurursunuz. Onun için ne yapıyor bakın yazdım. Depresan etkilidir. Olur da eğer damar içine kaçırırsanız kalpte direktman güç azalır. Çok fazla kaçırırsanız durdurursunuz. Güzel bir tablo. Lokal anesteziklerin adları var bakın. Ve etki süreleri ve başlangıç süreleri var. Ester yapılılar tek iyili demiştim. Prokain, kokain, tetrakaindir. Babayı unutma. Alerjen olduğunu unutma. Kokain ilk kullanılan lokal anesteziktir. Kokain biliyorsunuz beyinde aynı zamanda zevk verici olarak da görev yapar. Lokal anestezik etkisi de vardır. Yani sodyum kanal blokeridir. En önemli diğer özelliği vazokontraksiyon yapmasıdır. Önemli. Lokal anesteziklerin yanına genellikle ampullerin içerisine noradrenalin konur. Örneğin jetokain gibi. Lokal anestezinin içine noradrenalin konmasının sebebi noradrenalin vazokontraksiyon yaptığı için
lokal anestezinin etki süresini uzatır. Bunu hiç unutmayın. O nedenle piyasada birçok lokal anestezik preparatında jetokain gibi vazokontraktör vardır. Bunu sordular TUS'ta. Neden lokal anestezikler vazokontraktörle beraber kombine edilir diye. Çünkü o bölgedeki kan akımını azalttığı için oradan, o bölgeden yıkanmayı azaltırlar. Kan gelmediği için de lokal anestezik etki süresi uzar. Onun için lokal anestezikler biliyorsunuz sünnet gibi da kulak delmesi gibi uç bölgeleri enjeksiyonlar yapılmamalı. Çünkü uç bölgeleri vazokontraksiyon gangrenöz olaylar oluşturabilir derler. Amitler iki iyilidir. Lidokain, pirlokain, bupivakain, ropivakain gibi. Pirlokain stanestir. Met hemoglobinemi yapar. TUS'unu sordu. Demir artı 2, demir artı 3 yapar hemoglobindeki. O nedenle koahta kullanılmamalıdır. TUS'un kalın biliyorsunuz. Bupivakain kardiyotoksiktir. Ne demiştik? Sodyum kanallarını bloke ediyor demiştik. Bir lokal anestezik ne kadar güçlüyse o kadar da toksiktir. Bakın bupivakain ne kadar uzun etkili. Gördünüz mü? Bakın mavi oka dikkat edin. O zaman ne kadar güçlüyse o kadar da kardiyotoksik olacak. Epiduralde kullanılır. Dibukain. Bu da çok güçlüdür. D'den aklınıza gelsin. Ama şu anda en çok kullandığımız lokal anesteziklenen bir tanesi ropivakain'dir. Ropivakain uzun etkilidir ve çok güvenlidir. Bunu bilin. Çok sorulur bu. Size kopya vereyim. Buradan en önemli şey aklınızda kalsın şu. Kardiyotoksik etki. Lokal anestezikler damara kaçırılmamalı. Gerçekten de kardiyak arrest oluştururlar. Can sıkıcı bir şey bu. Ve bupivakain. Aklınızda bu kalsın. Epiduralin klasik ilacıdır. Epiduralin de en önemli komplikasyonu şudur. Epiduralde eğer, şimdi epidural biliyorsunuz, bel bölgesinde epidural mesafeye anestezik veriyorsunuz. Lokal anestezik. Duyusal lifleri bloke ediyor. Ancak eğer epidural mesafedeki lokal anestezik yukarı doğru giderse biliyorsunuz hastayı genellikle şöyle yatırıyoruz. Eğer eğerseniz böyle yukarı doğru gider. Torokal bölgeye doğru giderse sempatik lifler de bloke olur ve hastada ciddi bir hipotansiyon oluşturursunuz. O yüzden epiduralin de en büyük sıkıntısı bu. Yani epiduralde çok ani tansiyon düşmeleri olabilir. Çünkü bazıları çok duyarlı oluyor buna. Sempatik sistem bloke oldu mu birden damarlar dilate olur. Sanki nörojenik şok gibi bu da. Nörojenik şok da böyle oluyor biliyorsunuz. Özellikle torasikol-lomber bölge travmalarında böyle şeyler olabiliyor. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Bütün epiduralin en önemli komplikasyonu baş ağrısıdır. Aklınızda olsun. Bunun sebebi de yine beyin damarlarındaki vasodilatasyondur. Aklınızda bir köşesinde olsun. Çok ciddi bir baş ağrısı yapıyor epidural. Korkunç. Çok ilginçtir ki kafein bu baş ağrısını geçirmede çok etkilidir. Çünkü kafein adenozin reseptör blokeridir. O nedenle biliyorsun adenozin nasıl bir maddeydi? Vazodilatör. Onun için bunu yapmak vazokontraksiyon yapar. Aklınızda olsun. Bunu da bir şey içine almayı uygun görüyorum. Aklınızın bir köşesinde dursun bu. Onun için epidural baş ağrısında kahve çok iyi gelir. 2 tane Türk kahvesi 10 numaradır. Çok TUS'ta sorulmayacak ama konu bahsi geçtiği için anlatacağım. Stimulanlar, kafein, teofilin ve metilksantinler. Eskiden solunum depresyonunu önlemek için kullanılırlardı. Eskiden çok şeyde kullanılır. Pek şimdi kullanılmıyor. Bu prematürlerde solunum durması olur. Buna yeni doğan apnes denir. Eskiden yeni doğan apnesinde çok kullanılırdı tedavisinde. Biliyorsunuz hep yeni doğan apnes sorulur biliyorsunuz. Yeni doğan apnesi prematürlerde görülür. İlk hafta görülür. 2-7 gün derler hep. Prematürlerde neden? Çünkü solunum merkezi çok iyi gelişmemiştir beyin sapındaki. Onun için solunum böyle ara ara durur.